Saluton, spektantoj, ni estas la Lunuloj, mi estas Liviro. Kaj mi estas Fratulino. Kaj ni ludas Teslagrad. Kaj ni venkis la ĉefeton, kiu ne volis manĝi skatolojn, sed li manĝis, kaj tiel li mortis. Ni esploru pli. Eble mi devas esti malpli rapida. Mi pensas, ke mi ne esploras sufiĉan. Ĉu bestoj de mallumo? Ha, ha, ha. Kio estas ĉi tio? Oh! Oh, vi povas esti pli rapida. Oh. Mojosa. Ah, mi povas fari ĝin en la aero ankaŭ. Kio? Oh! Ah! Ups. Okej, mi komprenas nun. Sed mi povas, kie vi havas ĝin? Teleporti. Rigardu. Ah, do vi ne estas rapida. Ah! Liviro. Ili ne estas katoj. Ne, ili estas bestoj de mallumo. Okej, tio ne estis sufiĉa. Ĉu vi povas, kiam vi estas tie, ĉu vi povas salti sur la dometo tie? Ne. Okej. Ah. Tro proksima, Liviro. Mi timis tro. Tro monstroj. Oh, okej. Aha! Ugh. Bona, bona, bona. Okej. Vup. Rigardu ĉi tion. Ho, mi estas kaptita. Ho, ne. Ĉu ĝi falos? Eble. Pensas, ke ne. Okej. Ili ne povas kapti min nun. Ĉu vi povas kapti ilin? Ne, la malbonuloj ne povas kapti min. Oh. Tro malfacila. Kiu kreis ĉi arton? Sur la muroj? Jes. Verŝajne subteraj uloj. Okej, foriru, besto. Aha! Floro. Ah, interesa, la lumoj sekvos min, se mi havas energion aŭ ion. Do. Al kie mi devas iri? Hop, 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 hop. Mi grimpas. Okej. Tiel mi mortis. Do, tiu estas proksima al la komenco. Mi memoras ĉi ĉambron. Oh, bela floro. Ĉu la luma pilko estas danĝera? Ne. Okej. Okej. Do, okej, mi komprenas kion mi devas fari. Ĉu vi komprenas? Ĉar mi ne komprenas. Mi komprenas. Estas eta enigmo. Vi devas salti lerte. Jes. Teleporti. Tada! Interesa arto. Okej. Ui. Kio estas la floroj? Ili donas energion aŭ ion. Vi ne scias. Mi tutcerte scias. Aha, rigardu ĉi tion. Adiaŭ, stultuloj. Ha! Ho, ho, ho. Okej, mi devas esti rapida. Ah, mi ne povas. Okej. Kiel mi povas atingi ĉi tion? Mi volas havi ĝin. Eble vi devas reveni kun novaj iloj? Alia ideo. Devas atingi misteran potencon al la floro. Ah, ĝi ne funkciis. Eble ĉar via ganto estas ruĝa. Ah, mi klopodis la bluan ganton ankaŭ. Ah, okej. Kaj ĝi faris nenion! Ho, vi estis kaptita. Jen la fino de la ludo, tutcerte. Ah, mi ne povas teleporti tra ĉi tiu aĵo. Kial vi ne falas? Mi havas ideon. Okej. Ne. Do, ĉi tio estas interesa. Alia enigmo. Eble se vi frapas aĵojn kun via ganto. Sed kiaj aĵoj? Frapu la murojn, aha, kaj la plankojn. Oh. Uf. Okej, mi komprenas nun. Malfacilaj saltoj. Mi komprenas. Ugh. Ĉu akvo? Akvo. Kaj mi ne mortis per tuŝi la akvon. Tiel multaj ludoj. Oh, yeah. Jep. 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 Okej. Wup. Aha, egaj saltoj. Bona. Ĉi tio estas malfacila. Uf, okej. Li viro, uf. Estas ludo por li viroj. Mi zorgas kaj mi ne rigardas. Okej, do kie mi devas salti nun? Eble ĉi tie? Kiel tio okazis? Ĉar mi havis bluan energion, kaj kiam mi atingas la ruĝan floron, mi atingos ruĝan energion, kaj mi estos ĵetita. Oh. Rigardu. Dup, dup. Sed okej. Kie vi flugas? Ĝis aliaj ruĝaĵoj? Jes, mi devas salti. Up, up, up. Okej. Ah. Oh, mi volas tuŝi tiu eta loko, eta ruĝa loko, por esti ĵetita pli for. Sed ĝi estas eta. Jes, do malfacila. Okej. Uf. Oh, okej. Mi ne bezonis. Do nun. Okej. Aha! Ĝi estas ruĝa kaj vi povas grindi sur blua. Ĉi tio estas interesa. Ĉu ĉefa ĉambro? Eble ne. Ne. Up, ne! Ah! Okej, mi devas esti pli rapida. Iru! Ja. Ah. Des pli rapida, des pli. Okej, bone. Kio estas ĉi tie? Do la vorto de la tago. Jes, kio estas tio? Ĝi estas tordi. Tordi, kio ĝi signifas? Tordi estas ago, kaj kiam oni tordas ion, oni turnas ĝin? Kaj eble ĝi ne volas esti turnita. Do, ekzemplo. Ŝnuro. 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 Por krei ŝnuron, oni devas tordi ŝnuretojn. Okej. Kune. Sonas freneza, sed daŭru. Dankon, Liviero. Kaj tial multaj ŝnuretoj restos kune pro la tordaĵo. Kaj ankaŭ oni povas tordi la brakojn, mi supozas, aŭ la, interesa vorto, la maleolojn, aŭ, momente, la manartikoj sur la korpo, kie la mano estas apud la brako, aŭ kie la piedo estas apud la gambo. Kaj kutime tio estas problemo. Ĝi doloras. Jes. Do, tordi. Tordi, okej. Oh, ne, ĉi tio estas malbona. Mi pensas, ke vi ne povas tordi ion ajn en la ludo. Ja, verŝajne. Do, kion mi devas fari ĉi tie? Mi ne komprenas. Mi ne rigardis, mi parolis. Kio okazas? Ĉu estas monstron? Ĉu vi povas teleporti tra la elektro? Ne. Mi klopodis. Rigardu. Oh. Okej. Eble mi povas. Ah, ĉi ĉambron. Okej. Verŝajne vi faris ĝin unue, ĉu ne? Kiel vi eniris? Alia ĉambro. Oh, okej. Jes, mi... Okej, mi komprenas nun. Okej, do vi povas, sed vi devas prizorgi. Jes. Okej. Mi solvis la enigmon. Bedaŭrinde. Tada! Oh, kio estas ĉi tiu? Ĉu ĉefa holo aŭ ion? Ĉu la muziko ŝanĝis? Mi ne povas aŭdi ĝin. Ne. Ne ekzistas muzikon. Oh, ĉu vere? Jes. Okej. Tio estas bona por YouTubo, mi supozas. Oh. Aŭ. Oh, tio estas ĉefo. Jes. Devas esti. Mi konsentas. Okej. Oh, bela. Birdoj. Jes. Oh. Oh. Soldato. Saluton, soldato. Eble ne estas ĉefo. Oh, aliaj soldatoj. Batalo. Jes. Eble Imperio venas. Ah! Aspektas, ke sorĉisto donas armilon al heroo. Kaj la heroo faras maĝigon? Ah, fulmon! Fuĝu! Jej, venkon! Ah, kaj nun mi estas la reĝo. Mojosa, mojosa. Okej. Okej, do. Kio estas ĉi tiu butono? Saltilo, saltilo, ĉu ne? Oh, ne, nur butono. Interesa. Mi ne povas iri supren en ĉi tiu ĉambro, mi pensas. Eble mi povas. Ekzistas aĵojn por stari. Aha, mi povas. Sed kial? Okej, do nun vi estas ĉi tie. Oh, mi volas iri tie, mi rigardas. Ĉu mi... Mi mankis multajn da tiajn aĵojn, do mi ne prizorgas ĝin. Okej. Okej, ĉi tiu loko estas bona loko por halti, mi pensas. Ĉu vi volas halti, Urtulino? Okej. Okej, dankon pro rigardo, spektaro, kaj ĝis ni renkontos. Adiaŭ. Adiaŭ.